Mae Dora'n gwybod beth sydd wedi digwydd i'r dyn ifanc o rhif un Stryd Y Bont. Wrth gwrs, dydy hi ddim yn dweud wrth neb, ond mae hi'n gwybod. Pan mae'r heddlu'n dod at y drws, mae hi'n gwybod beth yw'n wneud. Mae'n ddrwg gen i boi ni, meddai'r plismon, un bach ifanc a byr iawn, gyda barf fach daclus. Dim ond isio gofyn, ydych chi wedi gweld un rhywbeth am hais o gwbl? Wnaeth Dewi Evans, rhif un, ddim dod adre o'r gwaith ddwy. O, meddai Dora, Dewi bach, dewch i mewn. Mae'r plismon yn mynd i'r tŷ ac yn eistedd ar y soffa fach yn yr ystafell fyw. Gymerwch chi baned o te? Dim diolch. Mae gen i fisgedi digestives yn y cwbwrdd. Dim diolch. Fe ges i baned cyn dod allan. Mae Dor yn eistedd ar y gadair ac yn ysgwyd ei fen. Mae'n siŵr fod sioned yn poen i'n ofnadwy. Wel, fel arfer, mae rhywun yn gadael ar ôl ffrau, meddai'r plismon. Ond mae sioned yn dweud, dydy hynny ddim wedi digwydd. O, ac un peth arall. Wnaeth Dewi ddim mynd i'r gwaith ddwy, ond wnaeth o ddim ffonio i ddweud ei fod o'n sal. O, meddai Dora. Gobeithio ei fod o'n iawn. Mae'n ddyn ifanc annwyl iawn. Mae'r plismon yn nodio ac yn ysgrifennu rhywbeth i lawr yn ei llyfr bach. Dyna mae pawb yn ei ddweud. Mae'n wir, meddai Dora. Fod e'r un sy'n helpu pawb. Pethau fel rhoi'r bin sbwriel allan yn y nos a chwilio am y gath pan mae hi agor. Dydy Dora ddim yn dweud wrth y plismon ei bod hi'n casau Dewi am wneud y pethau yna. Mae Dora yn casau pan mae pobl yn eithrin hi fel dynes dŵp, dim ond am ei bod hi'n hen. Mae hi'n gallu rhoi'r bin sbwriel allan heb help neb. A doedd hi ddim eisiau Dewi fynd i chwilio am y gath. Chwaith. Mae o'n siŵr o gnocio a ddrwsau a dweud, mae'n hen wraig wedi colli ei chath. Roedd meddwl am hynny'n gwneud Dora yn flin iawn. Oes na rhywbeth rydych chi'n meddwl sy'n eisiau i'r heddlu wybod am Debbie? Wnaeth y plismon ofyn wedyn. Neu am sioned? Dwi'n gwybod fod hi'n yn anodd, ond mae'n bwysig fod y heddlu'n deall popeth. Wnaeth Dora ysgwyd ei fen. Pa'r ifanc hyfryd iawn, mae'n hwn eitha preifat. Wnaeth y plismon godi cyn gadael. Wnaeth o roi cerdyn bach gyda'i enw a'i rhif ffôn ar y bwrdd coffi. Dyma fy rhif i, os ydych chi'n cofio unrhywbeth. Diolch i chi. Roedd Dora yn gwylio drwy'r ffenest wrth y plismon fynd yn ôl i'w gar a gyrru i ffwrdd. Roedd popeth yn dawel ar Stryd Y Bont. Dwi'n un dda am ddweud celwydd, diolch bydd. Dyna beth roedd Dora yn feddwl cyn mynd i wneud paned. Wel, Dora.